Croeso ato ni ganolfan Gneifio Meirion ar gyfer yr ail ragfrawf sydd hefyd yn ffeinal I bob pwrpas o ddechreuwyr yn y gamp yma o Gneifio gyda gwelleiddiau. Mae yna gymeriad adnabyddus iawn ar y stondin rhif 1 Elgan Hedd Jones sydd yn fugail yn Hafod y Llan yn Eryri. Dau Thomas wedyn ar ddau, Dau Thomas sy'n berchen y defed sy'n cael ei gneifio. Felly mae o'n cael bydd mawr allan o'r diwrnod. Pawb arall yn gneifio yn ogystal â fynta I ddefed fo'i hun. Cymeriad hoffus iawn wedyn ar y dri Godfrey Potterton yr holl ffordd o Iwerddon. Dwi'n cael sgwrs ddifyr iawn gyda fo bob tro da ni'n cwrdd a da ni mond yn cwrdd yma yn y sioe fawr. A wedyn ar bedwar Angela Pearson o Loegr. Mae hi wedi bod yn cystadlu'n ddiwyd trwy'r dydd ar y gwahanol heriau gyda'r gwelleiddiau. Wedyn draw yn y pen draw, Bronwen Tango. Mae hi'n y pen draw achos mae hi'n llaw chwith. Ac mae'r drws ar gyfer y defed yn agor i'r cyfeiriad gwahanol gyda'r llaw chwith. Mae hitha'n cael hwyl arni a mae hi chwarae teg wedi rhoi o'i hamser yn ddiwyd iawn ers blynyddoedd bellach wedi bod yn bencampwr gyda'r trin gwlân nawr yn feirniad yma yn y sioe fawr ac wedi bod yn gweithio trwy'r borau felly yn berniadu y trin gwlân. Golwg y fan hyn rwan felly ar Angela Pearson o Loegr yn y cefndir ac wedyn o'i blaen hi Godfrey Potterton sef dwi'n meddwl yr cystadleuadd sy'n mynd I orffen yn gyntaf fan hyn a mae o'n cneifio'n daclus dros ben y fyd. Mi welwch chi pa mor gyflym mae o'n mynd ar hyd yr arfoden ar hyd yr ystlys y ddafad yn cael y glân a'i ffwr. A mae'r rhaid cneifio'r defed. Mae'n syndod fod y defed yma wedi gallu cael ei cadw tan rwan a dweud y gwir ar ha mor damp a mwyn. Os y peryg ydy bod y defed yn chwysu, mae'r un ni'n denu pryfed ac wedyn wrth gwrs beth sydd gennym ni ydy'r potensial o gael prybetach yn tyllu I mewn I gorff y ddafad. Trwy lwc, mae'r rhain mewn cyflwr perffaith. Fawr iawn I ddewis ar hyn o bryd o ran pwy sy'n mynd I orffen rhwng Elgan Hedd Jones ar stondin 1, ond Godfrey Potterton, dwi'n meddwl o'r Iwerddon sydd yn mynd I orffen gyntaf. Dyma ni Angela Pearson o Loegr y fan hyn yn gwneud y darn cymleth iawn na rownd yr ochr. Yr llaw chwith. O na, mae'n drwg dweud Bronwen iawn wrth gwrs, llaw chwith, o'n i'n mynd I ddweud, llaw chwith na yn gweithio'n galed, ond y llaw dde sydd yn rheoli'r glân iddi hi wrth gwrs, wrth iddi agor yr ochr gyntaf na allan ar y ail ddafad. Dewn ni nôl i'r llun eang am eiliad ac mae i ni gael golwg ar Godfrey Potterton yma yn pwyso'r botwm coch na ac ar rhoi y ddafad I lawr. Eiliadau eriol o fodd bynnag, Elgan Hedd Jones, gwych o her, fawr iawn I ddewis rhwng y ddau, ond o'n i'n gwneud weld pwy ddawi ar y brig, Iwerddon neu Cymru.